Sanibonani molweni, ndiyamkela ke zaseTV ngesiXhosa. Usibongile ke u-excited ke ngokufika kukaKwenzo, uthi ke kuKwenzo uyiqhelile wena le nto yakho yokundifaka engxakini, but ke akaxabani, kumnandi kuyahlekwa nje. Xolisile ke uKwenzo ethi ubezombona after into eyenzeke izolo. Usibongile uthe ke uyabulela kodwa ke naye yazibonela urayithi. Xolisile kuKwenzo ngesenzo sefemeli yakhe, nosibongile ke waxolisa naye. Yamothusa ke uKwenzo ke leyo uba uxolisela ntoni ngoba kaloku nguye umntu omoshweyo apha. Sibongile uthi ininzi into eyenzeke izolo, ngapha ziintatheli, ndenze nje idrama kwamna pha. uKwenzo uthi hayibo, you were standing up for yourself and mna ndi-proud ngento oyenzileyo. Usibongile othuke ke ethi bendithi uthunyiwe kaloku uba uzondinqanda. Uthe uKwenzo mna ndifuna uhlale usazi uba ndingakwicala lakho, ndizohlala ndikusapota futhi. Usibongile umkhumbuzile ukuba uzungalibali uba qho thina sobabini sizama ukusapotana, omnye wethu uba sengxakini. uKwenzo uthe akanaxesha layo ke leyo into ayifunayo yena bubulungiswa. Ubulele ke usibongile oko ke enolwancumo kwa uKwenzo ke bancumelene nje. So ndithi mabayekwe, mna bayathandana abantu bethuna. uKwenzo uqhubeke ngelithi ke lena into ingaphezu kwethu and ndizoyijonga futhi ndilwe, kungabikho mntu ozokwazi uba ahlukumezeke ngendlela wena osowahlukumezeka ngayo. Makube njalo ke uba if kufuneka kuxatyenwe kuzoxatyanwa. Waphinda kwabulela usibongile and kangakwazi ke bethuna ukuzibamba, wamnika uKwenzo ihug. Laa hug yenza umntu abethu uba dizzy, and if bekungekho kwadeliwe phaa ngesiyifumene noko ikhizi phaa kuKwenzo nosibongile. So baye bohlukana ke. Usibongile ke kuwabo eMalanga late, kukhona uJangase nefemeli yonke wethu. Deliwe kuzamile ukungenelela xa ngaba utatakhe biza usibongile makazohlala phantsi. Ethi hayi siyacela khawuke uyiyeke into ye-meeting njengangoku size apha sizozihlala ezifemeli. uJangase uvele wambuza uba wena ngusibongile na. Ethi ndicela undiphe chance ke ndithethe nomntana. Wase ethi ke Sibongile, ndibuye ndingaku-understand mntanam ngoba ndithetha nawe ibe ngathi uvile wena wenze enye into le ndithe kanye ungayenzi. Usibongile uthe esathi akazi uba uthetha ngantoni. Udade wamkhumbuza uba Sibongile kaloku ndiyayazi uba ubuseThekwini after yonke into abesiyithethile ndisithi hlukana abantu bakwaDlamini. Usibongile uthe yena ibingezonjongo zakhe ukungamhloniphi kodwa ebeyolanda okungokwakhe phaa. Uvumelene naye uJangase esithi unyanisile, beberongo, uncedile, uyiphakamele le nto. Mageza wothuka ke usibongile ebuza uba awundiqumbelanga na. Udeliwe ke yena bekhombisa ukudana ke ngale nto yoba kunconywa usibongile. uJangase uthe uyabona uzile ingonyama ekwaziyo ukuzimela xa kukhona isidingo, kodwa into angayifuniyo ubuxoki nokujikelwa ngemva ngezinto efanele uba azazi. Xolisile kusibongile ethi ngeke iphinde yenzeke le yenzekileyo into, uyathembisa. Ngosuku elandelayo ke uKwenzo usendlini noNomalanga. uNomalanga ke umbuza imibuzo yoba ikhona na indawo inyumbazeka apha kuye xa ngaba ebukisa ngaye phakathi kwabantu. Kwenzo thuke ke ngaziba kwenzeka nabuza uthetha ngantoni. Abe semnika ke sakumjulela ke ii-printouts zescan ethi nanku umntanakho. uKwenzo besethuka leyo kuba utheni le nto uzuye kwagqirha ngaphandle kwam. Imencu ke elinguNomalanga lithi ifowuni yakho kaloku ibi-off, kudala ndizama ukufowunela and bekuyi-last minute appointment le, bekumele uba ndenze kanjani. Uthi ke undihlazile, bendingathi sisitadyo nje phaya ndindodwa. Xolisile ke uKwenzo. uNomalanga uthi alonelanga ke uxolo lwakho, ubuphi? Waqala kwa amza ke uKwenzo ke naye manje ezibuza uba ebephi. Wathi ke ebeyemagethi. Yabuza uba ubuyokwenzani, yazibuza uba ndiyokwenzani. Athi hayi bendine-meeting ne-new client. So uyabonakala nje uKwenzo uyaxoka qha ke ekugqibeleni uyindoda funeka exokile. Wabe ethi kwakhona kwangoku funeka ndenze a few calls zezo clients, ndenze i-follow-ups. Uvumile ke usisters ethi noba wenzeni at least ke vula ifowuni, ndi-pregnant apha. Leyo uba ndingakwazi uba uphi yenye nje into. Bavumelene ke ukwenzeke sembiza noBaby ngoba asakhali ngoNomalanga ngoba kaloku uzama umehlisa umoya. Exolisa ke ethi soza phinde wabemncamisa ke apha esidleleni watsho wathamba ke no-sisters wayeka
ukulwa. So nomalanga ke uvakashele ukwenza imphethele ilunch, fika ke officeini yakho kwenza busy emnika ke ukutya. Kodwa bezomxelela ke uba ke eyona nto ayizele phaa kukuba ufuna into yoba next week yena ubona into yoba mabatshate. Ukwenza umbuzile uba why? Wathi usisi vele sihleli sizotshata mos, so why not? So bengayonwabelanga yonke ke lento ukwenza and kuye ibhombi because njengangoku usebhizi nento kaSibongile lo yena ufuna kuleqwe umtshato. So asazi ke noba izawuqhubeka ke naloo nto yokutshata kwabo njengangoku. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.